ташшипе васкаҫҫӗ сирӗн умма Калинка ташӑ ушкӑнӗ. Юрӑ, юрӑ, юрату юрри, ҫӗрӗм ҫийӗн ӑшшӑн юхтӑр-и? Юратуран тусӑм юрӑ ту, юрӑпа кӑна илемлӗ юрату. Юратсассӑн юрӑ чӗрере, юрату та ӗмӗр ҫеҫкере. Альбина Федорована кӗтсе илетпӗр. Тӑвансен ырӑ хыпарӗ пиншӗн пулӗччӗ, Килтӗм-килтӗм хӑнана кӑмӑл тулӗччӗ. Мӗншӗн кӗнӗ тӑвансем пек лайӑх-ши? Килес килет, каяс килмест, мӗн тӑвам-ши? Килӗшсе ҫыннине пӗр сукмак ман пата илсе килчӗ сана, сӗнсе ларнӑ кунта ҫулӑмпа ҫуллана. Юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ. Ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫути ҫутатать тӗнчене, систерет яланах эс манпа пулнине. Эсӗ килнӗ сукмак такӑрлантӑр ялан, нихӑҫан та ӑна ан витетӗр тусан. Юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре. Такӑрланнӑ сукмак шав чӗнет малалла, чун савниҫӗм хупсан аллуна маналла. Эс туйсам, эс сиссем ман чӗре ӑшшине, нихӑҫан та ан ман пӗр сана савнине. Юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре. Юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре юрату кӑвайчӗ, юрату кӑвачӗ, ҫунтӑр чӗрере пирӗн тӗл пулу, вут-хӗмлӗ юрату. Ӗмӗр-ӗмӗре. Таврапуҫ сире пурне те. Сирӗн юрату сукмакӗсем яланах такӑр пулччӑр. Юрату сунатӑп сире, телей сунатӑп. Сцена ҫинче Альбина Федорова пулчӗ. Тӑвансем, ывӑнса ҫитмерӗр-и? Ҫук-и? Эпир тепӗр юррине те юрласа кӑтартар пуль сире. Ҫамрӑксем пур-и кунта пирӗн? Пур. Ҫамрӑксене ҫамрӑклӑх валли. Сире валли тепӗр илемлӗ юрӑ «Эй-эй, ҫумӑр ҫу!» Хушшипе ҫумӑр килет васкаса, чун савнине тӗл пулсассӑн илсе килет ман пата. Чун савнине тӗл пулсассӑн илсе килет ман пата. Эй, эй, ҫумӑр ҫу та ҫумӑр ҫу, эй, эй, ҫумӑр. Тавах. Ма хитре-ши чӑваш хӗрӗ? Эпӗ вӑрттӑн куҫ хывни. Чӑваш хӗрӗ, ылтӑн тӗрӗ, ҫут ҫанталӑк тӗрлени. Чӑваш халӑх ташши сирӗн умӑрта. Калинка ташӑ ушкӑнӗ. Калинка ташӑ ушкӑнӗ пулчӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, паянхи тӗлпулу, паянхи уяв концерчӗ килӗшрӗ-и сире? Ҫакӑн пек кӑна-ши? Илтместӗп. Тавтапуҫ. Паянхи уяв каҫне эпӗ Вера Панкратова ертсе пытӑм. Паянхи ҫуллахи ӑшӑ, илемлӗ каҫ малалла тӑсӑлать. Шел пулин те, пирӗн тӗлпулу вара сирӗнпе вӗҫленсе пырать. Хӑҫанччен тетӗр-и? Паллах ӗнтӗ, тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Салам! Олег, дорогие земляки, наверное, еще в марте месяце, когда Олег планировал эту поездку на Кавказ, он меня спросил, говорит, как лучше ехать на Кавказ? Через Сызрань? И я говорю, только через Неверкино говорю. Так не понял, Олег. Вот. А через Неверкина, значит, через нас. Вот. А потом, когда все дело зашло до этого, моя супруга узнала, говорит, через Неверкина, только через Бекмурзина. Ну, шутки шутками, конечно. С Олегом мы знакомы очень давно. Первый, наверное, первый, первая поездка была. Не такие были автобусы комфортабельные, а простые пазики. На пяти автобусах мы тогда поехали в Болгар, вернее, Ульяновск, Сувар, Беляр, Болгар. Вот тогда мы и познакомились с Олегом. Ну и продолжение того, вернее, с чего я начал. То есть, когда сказали, как ехать на Кавказ, я только через Неверкино. Так вот, большое спасибо всем артистам. Это был не просто концерт, это было, именно был визит культуры чувашского народа, Чувашской республики в наш район, и конкретно вот Бекмурзино. Вы же видели, только, не только артисты были, были и писатели, были журналисты, были скульпторы. То есть, как сказать, весь спектр того, той культуры, которую мы ну, не видим, скажем так. Мы видим только, да, эстрада, поют, там, девочки полуголые, так образно говоря. А вот такого пласт, вот такой пласт культуры, он такой очень редко преподносится. Поэтому большое спасибо всем вам. Олег, тебе спасибо огромное низкое, то, что вот через нас вы едете. Завтра они рано утром уезжают, у них еще очень длинная дорога до Махачкалы, чтобы у них все было впереди хорошо, удачно съездить и хорошо вернуться домой. Здоровья и счастья вам. А на будущий год, а на будущий год Олег уже планирует поездку другую, на Алтай. И все это опять, и все это опять связано с чем? С корнями чувашского народа. Вот побольше бы таких, как Олег Михайлович Цыпленков, тогда, наверное, культура нашего народа была бы, ну, я не знаю, на ступени выше, чем она сейчас есть. А вам огромное спасибо, что до полуночи сидели, смотрели концерт. Спасибо. Пурсӑра та пысӑк тав. Чӑнах та ӗнтӗ Кавказра та пире ҫамрӑк кӗтсе тӑраҫҫӗ. Паян кӑна икӗ хут шӑнкӑравларӗҫ. Ҫакӑн пек организаци пур. Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ. Эпир ӗнтӗ унта ваттисен канашӗнче тӑратпӑр. Тата Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗ. Ҫав Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн эпӗ вице-президенчӗ пулатӑп. Тепӗр вице-президент Дагестанра Янгурча Аджиев, вӑл ӗнтӗ тем пек пӑлханать, кӗтет пире. Ӑҫта кайсан та пирӗн чӑвашшӑн тӑвансем нумай, эпир ниҫта та пӗччен мар. Тата пире хуть те хӑҫан та пирӗнпе пӗрле пирӗн алӑсенче, пирӗн ӳтре юхакан чӑваш юнӗ. Вӑл ҫӑра та хӑватлӑ юн. Вӑл юнра пурте пур. Пирӗн истори, пирӗн асап, пирӗн терт, пирӗн чӑтӑмлӑх, пирӗн ӗҫченлӗх, пирӗн телей, пирӗн ӗмӗтсем. Ҫав юн нихҫан та пире вӑл сутмӗ. Пирӗн те ҫав юна сутас марччӗ, пирӗн те чӗлхене пӑрахас марччӗ. Эпир тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ халӑх пулнӑ, халь те пур, малашне те пулӑпӑр. Вӑл ҫак пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн официальнӑй лозунгӗ вӑл Петӗр Хусанкайӑн сӑмахӗсем «Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр». Пӗр ик куплетне ирӗк парсан вуласа пама тапаҫланса пӑхӑп. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, вӑйлатса ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен ҫулне-йӗрне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн ҫирӗп шухӑшпа эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Кашласа кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, тӑкласа кӑна хӑртман пуль. Вӑрлӑх шӑтнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр хӑш чухне чӑвашранах. Йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр ҫав йышши каҫрашкана. Кӗҫҫе пит вӑл, кӗлмӗҫ чун, пуҫранах ӑна калатпӑр, ӳк те ҫурӑл, хып та ҫун. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш Республикинчен килнӗ артистсене питӗ пысӑк спасибо. Пире питӗ аван концерт кӑтартса пачӗҫ. Кун пекки-ха пирӗн ҫӗршывра пулманччӗ. Мӗнле каламалла, мӗн пур майӗнчен, литература майӗнчен те, артистсем, стройка майӗнчен те, в общем, мӗн пур майӗнчен пире просветить турӗҫ килсе. И пирӗн, мӗнле каламалла, тымарсене, стан тухнисене просветить турӗҫ, ҫав ӗҫпеле вӗсем ҫӳреҫҫӗ просвещать туса мӗн пур чӑваш халӑхне. И питӗ пысӑк вӗсене, как бы, мӗнле калаҫҫӗ, спасибо, дай бог еще раз поехать.